Takunnaajatsiaritsi isiginnaarluarisi. Isiginnaartutit unnuk manna naggueqatigut Canadameersut ulluni makkunani kulturikkut avitseqatigiikkiartorlutik Nuummiileruttortut pulaartorissavagut. Aamma tusagassiuutilerinermi ilisimatuunngorlaaq Aviaq Fleischer pulaartorissavarput. Uummannamilu meeqqat qimussimik sukkaniunnerat takusaqarfigissavarput. Aamma ukiuni 30-ni qatserisartuusoq qatserisartut atuarfianni atuakkanik kalaallisuumut nutserileruttortoq oqaloqatigissallutigu. Naggasiutigalugu Sermersuarmi itivittussat sammissavagut, Illeq qulingiluap qeqqata tungaanut aallakaatitsivoq, isiginnaarluarisi, takunnaajatsiaritsi. Nunavik sivunitsavut taama atillit inuusuttut arlallit naggueqatigut Canadameersut ulluni makkunani kulturikkut avitseqatigiinnikkiartorlutik Nuummiileruttorput. Tamaani sulerinersut paasisaqarfigilluarnerumallugu tikeraartut ilaannik pingasunik pulaartoqarpugut, tuluttullu oqaaseqarmata oqaasii kalaallisut nutsertassavagut. Lydia, Sami, Jenilu, welcome tamassa. Tikilluaritsi. Thank you. Yeah. So, can you tell us a little bit about yourself and where you come from? Jeniujunga, Jeni Papikattuk, Salluni pisimatsunga. Ilinniartitsisuungajunga Nunavik sivunitsavukkuni, aqqaaruni maqquniulertoq. Ai, Lydia Aulaluuvunga, Ivujivimiungutsunga, Ivujivi nunaviup paaniinnipaa nunalinga. Ilinniartiuloortunga Nunavik sivunitsavukkuni. My name is Sami Amatugutsan. This is my first year working at Nunavik Sivunitsavut. I'm from Akulivik, Nunavik, and we currently live in Montreal. Wow, welcome. Thank you. Thank you. So, what is Nunavik Sivunitsavut and what kind of work or studies are you doing here? I'm the only student right now. Nunavik Sivunitsavut is a one-year program at John Abbott College. It's a one pre-college for Indigenous people from Nunavik, and yeah. Yeah. Tassa oqaluttuarivaa Nunavut siunissavami ilinniartuulluni, tassanilu kulturikkut inuit tassani ilinniartuusarlutik assigiinngitsunik kulturimut tunngasunik suliaqartarput ukiumi ataatsimi ingerlasartumi. And what kind of traditional performances are you sharing during your visits to Greenland? So, we're doing 30-minute performances with the songs that are from Nunavik, but, like, also reach out, like, through the rest of Canada. Like, we learn all these different kind of songs, like, one's from Nunavik, one's from Nunavut, one's from Inuvialuit, and we get to learn all of them, and then we would like to present them to, like, everyone here. Wow, that's exciting, and wow. And where are you going to perform? When? Where? Where? We're gonna do it at Inuk Hostels, and we're gonna do roughly about two songs here. Oh, yes. Tassa Maalip aperivaa sulerinersut imaluunniit sumut tunnganersoq maaniinnerat. Oqaatigivaallu tassa Canadami imaluunniit naggueqatitsinnut Nunavik, Nunavut, Inuvialuit tassani erinarsuutit assigiinngitsut ilinniarsimallugit. Taavalu maaniinnermini aamma taakkua takutinniarlugit. Pissanganaq, nuanneruna takusaqarfigilaarnissaa. Ila. Can you explain the meaning and importance of drum dancing, storytelling, visual arts, and performance in your culture? The importance of drum dancing is very important because we have lost drum dancing in our region, and we have been colonized earlier, so the drum dancing has disintegrated. It's like sleeping. So we wanna bring it back to our people. And suna, the visual art. We get to present what was previously lost. So, like, we're trying to reclaim it back through, like, drum dancing, through singing, through throat singing, any way we can. Yeah. Tassa oqaluttuarivaat qilaatersortarneq, qanoq qilaatersortarnerup tammarsimanera, atugaajunnaarsimanera, qanoq uterteqqinnissaa taanna sulissutigigaat massakkut aamma erinarsuutit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit pingaartikkamikku. Attannissaa. Attannissaa, ja. Piujuartillugu. Piujuartillugu. Torrak. Aamma eqqaanarpoq kalaallinut taanna oqaluttuaq. So, how do you see cultural exchanges like this helping you to build connection between Inuit in Nunavik and Greenland? A long time ago, Inuit were traveling everywhere. Yeah. So we were exchanging for, like, so long. And when they became a community, we kinda lost that too. So we wanna exchange cultural and also to see what you guys have and what we have, the similarities also. Tassa oqaatigivaa qangarujussuaq, qangarsuaq inuit, qanormaanna, naapittuartarnikuusut aamma nunatsinni tassami akilinermilu. Taamanikkulli immaqa aamma ileqquusimasut assigiinngitsut, qanoq takutikkusullugit aammalu suuteqarnersugut uagut nunatsinni aamma taakku assigiiffiit, assigiissutsigut, tamakku tamaasa qanoq saqqummerseqqikkusullugit. Ilumut. Maaniipput. Torrak, qujanarmi. Very good, and I'm so thankful. Thankful. Taava, what kind of similarities did you experience so far? I know you did arrived yesterday, but yeah. The plane ride was like going home, and it was a little long, like going home in the plane ride. And then our language is very similar too, and the land is very similar too. You wanna add anything? I could tell the faces were similar to ours, and our language I could kind of understand when she's translating. Yeah. The similarities. I also like the land too as well, the mountains. And the temperature here is, like, the same where I'm from. Oh. And I like that. Yeah. For me, it's also the same. Like, I can hear a little bit with the language. I can visually see hospitality too. Yeah. Like, you guys are so welcoming. Qujan. Yes. Tassa Maalip apeqqutigigamiuk arlaannik assingusunik misigisaqarsimanersut. Tikeqqammeriaramik suli iluamik misigisaqarluanngillat, taamaallaat timmisartornertik tassa soorlugooq angerlalerluni timmisartorluni. Taanna assingusimavoq. Taavalu silaannaq aammalu qaqqat pinngortitaq. Oqaatsivut aammalu qanoq iliortarnigut, inussiarnernerput, kiinnagut, immaqa aamma ussersortarnigut. Ila. Assigiinngitsut assut eqqaanartissimavaat. Tassa tamarmik taama eqqaalaarpaat. Ila, inutsitunngooq. Inutsitut. Inutsitut. Nuann? Nuann. What are you going to do while you're here? We're gonna do several things while we're here, such as boat tours. We're gonna be also performing a few times. Cultural exchanges and stuff like that. So we're really looking forward to our time here. Yeah. Tassa aperivaa Maalip sulerissamaarnersoq maaniinnermini assigiinngitsunik misigisassarsiussamaarput, angalaarlutik angallammik aammalu kulturikkut naapitassanik assigiinngitsunik naapitassatik naapissamaarlugit. Ja. Tassa maaniipput takutitsiartoqataasut taakkulu maanna takutitsilaassapput. Are you guys ready to perform? Mm-hmm. Yeah. Yeah. Let's do this. Let's do this. Thank you. Tassa massakkut torlorsorlutik takutitsilaalerput. Takanna. Nuann. Nuann. Tusagassiutilerinermi ilisimatunngorlaaq Aviaq Fleischer pulaartoraarput. Tamassa. Qujan. Aviaq, Ilisimatusarfimmi ph.d.-nngoqqammerputit. Tassanilu nunatsinni 1970-ikkunniit tusagassiutini ineriartorneq misissornikuuat. Sooruna taannarpiaq sammerusussimagit? 2017-imi immaqa ingerlatassanik qinaasillunga immaqa toqqorsivinninngaanniit sammisaqarusullunga, taava Nuummiittut toqqorsiviit assigiinngitsut pulaaqattaaratsigu siunnersortigalugu. Taava KNR taamani toqqorsivia, TV-ata toqqorsivia pulaarlutigu assut imaannarami tukakujulluni, analogikujuit fiilit karsiniiginnarlutik taava digitaliserertariaqapasillutik. Paasisaqarusunnarluni suna toqqortaataa sunik imaqarnersoq. Tassa taamatut soqutigilernikuuara. Qanorli aamma misissugassarpassuaqarpalungaarmammi soqutiginartorpassuusimassapput. Assut. Tassa allaaserisat 221-nik qupperneqarpoq. Qanoq sivisutigisumik suliaraajuk? Ilinniartitsisut adjunktitut atorfeqaatigalugu taava affaa ph.d.-nngorniarnermi piffissaq atorlugu katillugit ukiut arfinillit suliarivara. Aa, assaami. Tassami en, to, tre naammassisinnaagunarnaviannginnamimi. Aap. Ilisimatusarfimmi oqaasilerinermi, atuakkialerinermi, tusagassiutilerinermilu bachelorinngorniarlutit kandidatinngorputit, pilluarit. Kingornalu ph.d.-nngorniarlutit. Ph.d.-nngorniarnerillu meeqqiutigalugit. Meeqqiutigalutit ilinniartitsinerpit saniatigut ingerlannikuuat. Imaannaannaasimanavianngilaq. Suu, imaannaanngilaq, ingammik coronap nalaani angerlarsimaffimmi suliutigaluni aamma meeqqeriniarsaraluni taanna artornarnikooqaaq. Huh. Assa. Qaangerparput. Ja, nukittusutit. Arnaq pissaanilissuaq. Tassa allaaserisat tunniukkakku. Qanoq misigisimavit? Ulloq taanna panipput atualernissaminut allatsittussaagami. Taanna niaqqunniinnerunikuuvoq. Taavalu ulloq tunniussiffinni Tuukkaq Nuummut tikeqqaarami. Taava aqaguaniusussaagaluarama tunniunnissaa. Taava eqqarsarpunga naamik piareereerpara uanga. Tappissumik mittarfiup sananeqalerneraninngaanniit projektera aallartikkama. Naamik kingulliallunga uanga naammassinianngilanga tappikanngaanniit. Ulloq taanna Tuukkaq tikittoq meqqammersoq tunniussivunga. Wow, torrallaavillugu. Taava allaaserinerani maani KNR-imingaatsiarputit. Suut paasivigit, imaluunniit suut aamma arlaatigut tupaallannartoqarpa? KNR-ip aamma KNR TV-p ingammik aallarteqqaarnera allaaserinikuuara DR-imik suleqateqarnerat qanoq inissisimasimanersoq. Taavalu aamma TV-mi toqqortaatit, qanoq digitalisererneqarlutik ingerlarujooramik, taanna torrassuuvoq, imaallaat eriagisatut aamma tammatsaaliorneqarlutik. Kisianni sinerissami aamma misissuinikuugama Aasianni Tusaat TV Aasiasimasumi toqqortaat taama misissuiffiginikuugakkit. Taakkua toqqortaatit privatitut inissisimagamik. Imaallutik ima inatsisitigut aporfeqarlutik digitaliserersinnaanatik imaaliallaannaq arlaata soqutigillugit sammilinngippagit. Ja. Sunaaffa. Uummaam aamma amerlasimassapput aamma tassami toqqortat digitaliserigassat soqutiginartorpassuit. Assut, ja. Arlaatigut illit nammineerlutit pissanganartitat imaluunniit takorusulluinnakkannik nassaarpit imaluunniit suna ikissutigaajuk tassami misissuininni? Misissuininni uku 90-ikkunnisat Aasianneersut assiliissat TV-kkoornikut imaluunniit immiussat TV-qarfianni, TV-qarfikuanni. Taakku assut alutornarput, ulluinnarni takutippaat pisoqartarsimasut assigiinngitsunik. Taava aamma massakkut ullutsinni takussaajunnaarnikut soorlu kalattut arsartut puisit amia pullariarlugu taanna arsaralugu. Soorlu taamatut. Ja. Qangatut pissutsit taamanikkut suli ingerlanneqarsimasut massakkut takornarpoq. Ila, ja. Massakkut takuneq ajukkagut. Takornartaajunnaarnikut. Ila, ja. Ja. Aqagu. Takornartanngornikut. Asuki. Takussaajunnaarnikut. Ila, aappi. Ila. Qaa atoqqilissavagut. Ja. Imaallaat qujanaqaaq eqqaagit imaallaat. Ja. Tamakku. Taava aamma takuara nukissiorfitsik atorfeqarfissiortikkaa Aasianni. Taava apersorneqartut taakkartorpaat. Suli amigaateqarlutik, ajutooqattaarlutik. Soorlu ilisarnartoqartoq ullutsinni. Ila, taava. Teknikkik ajutoorami. Ja. Tassa ingerlaqqittussanngorpugut. Tassa maanna Aviap 2022-mi apersorneqarneranit takusaqalaassagatta. Tassa TV eqqunneqaqqaarmat 1966-imili, taava TV-utileeqatigiit 68-imili aallakaatitsisalermata TV-mi immiussititseriarlutik Danmarkimi. Kalaallit sukkaannaq TV-mik atuisut amerlisimapput. Taava KNR TV aallakaatitsisalernerani 82-imi piffinni 25-ni TV-utileeqatigeeqarsimavoq. Sineriak tassa una eqqarsaatigiva. Illoqarfinni nunaqarfinnilu. Taanna qanoq atorluarneqartigisimava? Tassa ilaasortaqartarsimapput, isiginnaassagunimmi ilaasortaasariaqartarsimagamik taamanikkut. Ukiut 40 matuma siorna KNR aallartikkami suumita, qanoq aallakaatitseriaaseqarsimava ph.d.-lianik misissuininni, suut paasivigit? Taamani TV-utileqatigiit aamma KNR TV pilersinneranut pisooqataapput, suleqataallutik aallakaatitassianik, sapaatip akunneri tamaasa isiginnaagassaqartitsisarlutik aamma. Ai. Qanoq ippa takullugu? Tassa taamanikkut killiffia tassaniissimavoq, massakkut taava naammassisutut misigereerlugu aammalu misissoqqikkusutat ingerlariaqqiffigisinnaallugit takusinnaalernikuuara. Ai, torrak. Aamma soqutiginaq. Taamatut oqaluttuarisaanerput tassami misissorlugit. Aamma arlaatigut illit aamma nammineerlutit ilaquttannik takorusutaqarusuummertarpit? arlaatigut? Uanga ilaquttakka sinerissamiinnerunikuugamik, meeraasunga. Taavalu TV soorlu Nuumminngaanniit immiunneqarnerusarluni. Taanna aamma KNR TV-mik atuisunut misissuininni ersarissarnikuugaat sineriamminngaanniit takutitsinerunissaq perusullugu. Torrak. Imaallaat aamma taanna paasivarput tusartillugulu. Allaaserisanni aamma KNR TV-p aallakaatitseqqiisarnera sammivat. Tassani qanoq paasisaqarpit? Aallakaatitseqqitani isiginnaartartut tamakkiisumik pingajorarterup taanna aallakaateqqitani isiginnaartarput. Taava aallakaateqqitani isiginnaartartut taakkua avissimasutut ipput. Ilaasa nuannarinngikkaat, pisariaqartinngikkaat takoqqinnissaat kisianni takoqqittariaqartarlugit. Kisianni affaasa aamma alianaarnartumik misigisaqartarput utersaarlutik. Inuunitoqaq uterfigalugu takusinnaalerlugu qanorooq ajunngitsuisumik massakkut killiffeqarsimasugut takusinnaalerlugu. Imaluunniit qanga inuunerup takunerani alianaarfeqarlutik. Ila. Misissuininnimi immikkut toqqorsivimmiit puiukkiussaqarpit? Tassa ingammik Aasianniinninni taakku TV-p toqqortaataa ujarnerini toqqorsiviit ila nalunaarsuisartussaapput, katersugaasiviit nalunaarsuisartussaapput suut toqqortaatiginerlugit, kisianni suliaq taanna aamma ataavartumik ingerlanneqarsimanngimmat tammaavillugit tammarlugit sumiittummi taava aaku maaniissagaluarput taava piffinnukaqattaarluta kiisami nassaarivagut. Aakkua, aakkua. VHS-itoqqat taava aamma VHS-iornani isiginnaarsinnaanngilagut ima isiginnaarutissaqannginnatta kabelinik amigarama ajoraluartumik. Ala. Qangani saangaarami. Ia. Ia. Qanorlima aamma taakkua takorusunnaraluit. Misissuininni aamma eqqaavat tusagassiorfiit toqqorsiviini nunatsinnilu oqaluttuarisaanermi toqqortanik inatsiseqartariaqartoq. Tamanna qanoq itisilaarsinnaaviuk? Kulturikkut eriagisassanik inatsiseqarpoq ima. Tassaniinnerupput illut qanganitsat taavalu assaasimagunik tamakku nassaat qanganisarujussuit. Taakku eriagisassatut isigineqartorujussuupput. Kisianni Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa qaninnerusoq. Taanna ilanngunneqarpiannginnami. Tassalu tassunga aamma ilaapput nunani allani soorlu UNESCO-kkoorlugu eriagisassatut aamma inissinnikuupput TV-kkut, raatiukkut, tusagassiuutitigut saqqummiunneqartartut. Tassa oqaluttuarisaanermut nutaanerusoq. Kisianni Kalaallit Nunaanni suli taanna inatsisitigut ilaannginnami. Taamaammat inatsisiliortugut suliassaqarput tassuunatigut. Uku imaakkami qanganisaanerusut digitalinngorneqanngitsut toqqortaatit annaaginnaleratsigit. Killeqarami atorsinnaanerat. Soorlu VHS-iugunik annerpaamik ukiut 50-it atasinnaapput. Taassuma kingornani tammaavillutik tammassapput. Taava tassa piffissap angujartuaarpai tammavinnissaanut. Aamma ajortereertut takunikuuakka, soorlu aallartikkukkit nipaa imaluunniit assitaa ajortiliivereerput. Kakkaammi. Taamaammat aamma tassuuna takutippat pingaartillugu eqqaanissaa. Qanoq allanngortinneqartariaqarami tamakkua, taavalu tassani kikkut akisussaasuuppat? Tassa Inatsisartut akisussaasuupput, Naalakkersuisut akisussaasuupput inatsisinik allanngortitsissaguni, kisianni aamma taakkua siunnersorsinnaavagut aamma qanoq iliuuseqarsinnaanerinik. Tassa suli aamma naammasseqqammernerani tullinnguuttussaassavara tamakkuninnga aamma oqaloqatiserinninneq, qinersereernerup ingammik kingorna sulineq aallartikkiartuaariarmat. Nalunngipajaarpigit qanoq amerlatiginersut tamakkuninnga suliaqartartut? Amerlappat, ikippat? Katersugaasivilerisut soorunami tamakkuninnga suliaqartarput. Kisianni aamma digitaliserissagaanni ekspertinik amigaateqarput, qanoq taanna suliaq pimoorullugu ilisimasaqarfigilluarlugu ingerlattariaagami. Tassa teknikkikkut, ja, teknikkikkut. Immaqa aamma atortut qangarpalaarami tassami nutaannginnerugamik taakku tassuuna, ja, ilisimasaqartoqartariaqartarluni. Taamatut misissuinikuunerit illit inuttut qanoq pissarsiaqaatigaajuk? Aqqutaani imaattornikuuvunga, susugaana eqqarta. Taamatut. Apeqqusiinerpassuit. Taava kisianni naammassiartuaarnerani, ja. Arlaatigut iluaqutissartaqarpoq misissugara aamma oqariartuutigerusutakka atorluarneqarsinnaapput. Torrak. Pissanganaq, neriuppunga aamma tamanna tusarluarneqarlunilu, tigulluarneqarlunilu suliaq ingerlanneqarnerulerumaartoq. Aviaq Fleischer, qujanarujussuaq maanga ph.d.-liat pillugu saqqummiiartulaarsinnaagavit. Qujanaq, illit. Qujan. Maanna avannarpartissaagut, tassa Uummannami meeqqat qimussimik sukkaniunnerat takusaqarfigissagatsigu. Ulloq maajip qulingani Uummannami Qimusseq 85 meeqqanut Tasersuup sikuani qimussimik sukkanniutsitsivoq alutorsaatigineqarluartumik. Sukkanniuttut siulliit suli atualerneqanngitsut ataatsimik qimmilerlutik sukkanniutsinneqarput. Nuannersorujussuuvoq, taama malunnarpoq eqinittaanneqarsimasoq. Qimusseq 85 pingaartittorujussuuarput. Taava inersimasutulluunniit sukkanniutissanngikkaalerpata pingaartittarparput. Taava ukioq manna ukiuni 40-nngortorsiornitsinni susaarnaveeqqusiullugu. Taava qujanartumik maani Tasersuarmi qimussersinnaanngornikooriaratta taanna iluffatsillugu maani sukkanniutsipput. Tulliullutik sukkanniutsinneqarput atualernikunik qeqartussat tikillugit pingasunik qimmilerlutik. Tassani Tasersuup sikua sisamariarlugu kaajallassallugu. Tassani siulliulluni tikittup eqqaavaa aqqutaani qimussimut allamut ilaqussingajassimallugu. Ilaqussingajavippunga qujanartumik qulaaqqutiinnagassaagami. Taava soorlu unitsipallariarlugu. Nilliana oqaluuppara ataata. Qanoq oqassuunga. Itsiullunga naluara, qassiullunga, qasseriarlunga kaajallannerlunga naluara. Aatsaat paasivara itsiullunga apuukkama. Meeqqat sukkanniutereermata inersimasulli meeqqanut qujaginnittut aamma perusillutik sukkanniutsinneqarput. Perusisut, perusisut aallaqaat, qimussit arfineq-marluk. Tassa qujaginnittaat perussaramik meeqqat tikeraangata, piareeraangata. Imannak sukkanniutsitsereernikuugatta meeqqat tulleriiaarlugit nukarliit siulliuteriarlugit taava angajulliit tulliullugit taava kingulliullugit perusisut. Tassa qujaginnitsit perussarput. Sukkanniuttoqareermat akissarsisitsineq katersortarfimmi ingerlanneqarpoq. Sukkanniunnikut tamarmik aaqqissuisuniit pinnatsinneqarpoq. Nukarlerni siulliulluni tikippoq. Nummer 1-iusimavoq Aaja Grønvold Johansen. Tikkuarit. angajullernilu. Niili Keru Zeeb. Maanna qatserisartut silarsuaanut pulaassaagut. Attavigissavarput Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimanermut pisortaq David Løvstrøm. Taanna ukiuni 30-ni qatserisartuuvoq, maannalu qatserisartut atuarfianni qallunaatut allaqqasut kalaallisut allaqqalersinniarlugit nutserilluni. David, tamassa. Ja, qujanaq. David, tassa illit nutserillutit aallartissimavutit, soormita taama iliortutit? Tassa 1992-imi qatserisartunngornermi kingorna qatserisartut atuartitaanerat nunatta avataani qallunaat oqaasii imaluunniit danskisut atuartitsineq peqataaffigisarnikuullugu misigisimanikuuvunga qatserisartoqatigut allarpassuit aamma danskit oqaasiinik pikkorinnerpaasuaannanngitsut taakkuugaluarlutik assassorissanik suliaqassagunik pikkorissorujorujussuit kisiannili oqaatsinik annikitsuinnarmik paasisinnaallutillu oqalussinnaatillutik ilinniartitaanerminni angusinngitsoortitaasarnerat taanna iliuuseqarfigerusullugu Qallunaat Nunaanni Upalungaarsimanermut Aqutsisoqarfiup Beredskabsstyrelsip atuartitsissutigisartagai ajutoorfimmi qanorluunniit ittumik ajutoortoqassagaluarpat suliaqarnissaminnut ilinniartitaasartut kalaallit oqaatsigut atorlugit nunatsinni ilinniartitaasalernissaat siunertaralugu siullermik funktionsuddannelsimik taaneqartartoq, tassa sapaatip akunneri sisamat qatserisartutut pujorsiortutut ilinniartitaaneq, taanna kalaallisuunngortillugu nammineq Aasianni 2015-iminngaanniilli aallartissimavarput. Taavalu angusarissaartitsilluta ingerlalluarfigisarsimallutigu, taamaattumik maannakkut aamma aqutsisussatut uani eqqarsaatigineqarpoq holdlederimik taaneqartartut. Taakkununnga ilinniartitaasut misilitsissutigisartagaannut kalaallisuunngorlugit apeqqutit misilitsissutaasussat neqeroorutiginerat Beredskabsstyrelsimut taavalu Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Atuarfiannut neqeroorutiginikuuara. Taavami qallunaatuminngaanniit kalaallisut nutserinialeravit. Arlaatigut unamminartoqarpa? Uanga nammineerlunga taakku oqaatsit marluk tamakkiisumik paasilluarsinnaanerat taavalu qatserisartut silarsuatsinni atortunut suleriatsinullu oqaatsit atorneqartartut qallunaatuunngorlugu fagsprogit. Makkua nutserisutut taavalu oqalutsitut ilinniarsimagaluartut toqqaannartumik nutserisarnerannik paatsuunganarsinnaasut oqartoqartarneratigut rigsgrønlandsk, kalaallisut oqaatsigut sumiorpaluutit allaat ilanngullugit paasiuminarsarlugit atuartitsinermi atortarakkit pileritsaasimavara taanna aqutsisunngornianut, holdlederinngornianut misilitsinnermi apeqqutit kalaallisut nutserlugit iluaqutaasinnaanissaat suliniutigalugu aallartissimallunga. Kisianni suli tassa akuersissummi tusagaqanngilanga. Neriuppunga kisianni iluaqutaassasoq. Nalunnginnakku pikkorissorparujorujussuit danskit oqaasiinik sanngiiffeqarnertik pissutigalugu oqartarnitsitut praktikkimi angusarissaaraluarlutik allattariarsornermut oqaluttariarsornermilu angusinngitsoortarnerat aningaasarpassuarnik nunatsinnut akeqartarmat taanna iliuuseqarfigerusullugu taamatut eqqarsalersimavunga. Torrak. Neriuppunga aamma Iluatsilluarumaarit, tassami suliaq aamma nutserillutillu, misissuillutillu pisimassagavit, neriuppunga iluatsikkumaarit. Taava, David, illit ukiuni 30-ni qatserisartuuninni suut allanngornikuuppat? Tassa assigiinngitsorpassuarnik taaguugaqarsinnaavugut, siusinnerusukkut uagut aallarteqqaarnitta nalaani aqutsisugut, pisortarisagut sukannersorujussuunikuupput. Taavalu sukannersumik aamma ilinniartitseriaaseq atugarineqarnikuuvoq. Qaffasinnerusut ammut isiginnittutut pissusillit immaqa amerlanerpaanikuupput, kisianni uagut qatserisartuinnarminngaanniit qaffakkiartuaarnitsinni maannakkut suleqatigalu aamma qatserisartut atuartitaanerani ilitsersuisoqatigisara. Pingaartitarisorujussuusimavarput qatserisartut tamatta assigiimmik suliassaqaratta naligalugit. Uagut aqutsisuugaluarluta pisortaagaluaruttaluunniit naligiimmik isiginissaat taavalu misigitinnissaat taanna pingaartittorujussuunikuuarput. Taakkua suleqatigisinnaanngikkutsigit sulisoq kusanartumik sukkasuumillu naammassisinnaannginnatsigu. Taamaallaat uatsinni allaanerussutaavoq atorfitta taaguutaa, kisianni qatserisartut aallarteqqaajuppata ilinniagaqarsimasuuppata naligiimmik isigerusuttuaannaavinnikuuagut, taamaattumik taanna uanga allannguutitut annerpaatut taarusussinnaavara. Kinguaatsit aamma qatserisartuupput. Tamanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Aap, tassa uanga qatserisartunngoramali siunertarinikuuara inoqatinut ajornartorsiortunut annaanniagassanut ikiuukkusussuseq. Taava meeqqakka marluullutik. Angajullequtinnguara kisianni ajoraluartumik ukiut 15-it matuma siorna. 16-inngorput. Matuma siorna toqqimagunnikuusut aamma qatserisartuunikuuvoq angajullequtiga, taava ernera massakkut qatserisartutut aamma ilinniarnikuuvoq. Naalungiaralu paniga aamma qatserisartuulluni, massakkut ernutaqqaatiga aamma qatserisartuulluni maani Aasianni ilinniaqqilluni maannakkorpiaq Nuummiippoq. Tassa qatserisartuuneq naluara nuannaartorisaq aallaavigalugu attanneqarnersoq, taamaattumik tassa kinguaariit arlariilluta qatserisartuunerput tulluusimaarnartorujussuuvoq. Qanorlimi aamma taamatut kinguaariit siuaatit taamatut ingerlajuaannassanerlunimita pissanganaq. Tassa apeqquterujussuaq aamma peqqissuserput apeqqutaasussaagami, tassa soraarninngornissamut ukiorpassuujunnaarpoq, taamaattumik aamma massakkut uanga pingaartitama ilagivaat suli pisinnaanitsinni inuusukaanik, inuusunnerusunik piumassuseqartunik siuarsaalluta uagut tunuarutta isumannaatsumik ingerlatsisinnaasunik pikkorissorpassuaqarneq taakku aallukkusoqaagut. Torrak. David Løvstrøm, qujanaq oqaloqatigisinnaagatsigit. Pissarsiaqarnaq. Qujanaq ilissilu. Yes. Sermersuaq itivinneqassatillugu amerlanertigut takusarpagut qimussinngikkuni imaluunniit sisoraatinik ujakkaartut. Maanna studiami pulaartoraarput Nivi Geisler, taanna Louise Petersen peqatigalugu arpallutik sermersuaq itivinniarpaat. Nivi, tamassa. Qujanaq. Hov. Qatserisartut. Sorry, una. Aap. Nå. Unaana. Unagu utaqqilaaritsi, ukua rækkefølge allaapput. Okay, aap. Oqanngitsuulaarsimasunukua. Taanna qarsupparput taava aat. Aap. Aap. Yes. Taava. Aallaqqataani una. Sermersuaq itivinneqassatillugu amerlanertigut takusarpagut qimussinngikkuni imaluunniit sisoraatinik ujakkaartut. Maanna studiami pulaartoraarput Nivi Geisler, taanna Louise Petersen peqatigalugu arpallutik sermersuaq itivinniarpaat. Nivi, tamassa. Qujanaq. Arpalluni sermersuaq itivillugu. Soormita? Misilinneqarnikuunngimmat allanik, aamma misissuigatta, Guinness Rekordbogimi allaqqasoqarnersoq soqanngivikkami. Tusarparput ataaseq angut arpannikuusimasoq kisianni arlaanniluunniit allaqqanngilaq. Taava imaalluta. Uagut arnaavugut. Soormi? Arnani siulliulluta taamaaliorsinnaavugut aamma. Wow, pissanganaq. Assut. Qilanaarnaq aamma malinnaaviginissaa. Taava iluatsissagussiuk nunarsuarmi arnani siullersaallusi taamak iliortuussaasi. Ingerlaarnissarsi qanoq sivisutiginissaa naatsorsuutigaasiuk? Naatsorsuutigaarput ullut 30 missaanni, ullormut 20 kilometeri immaqa missaanni. Kisianni sila apeqqutaajumaarpoq, sivikinnerusinnaavoq, sivisunerusinnaavoq, aamma aqqutaa apeqqutaassooq qanoq innersoq. Marluulluta isorartuunut arpattartuugatta taanna uanga apeqqusilaarpara imannak. Soorlu 20 kilometeriinnaq kisianni ila ullorpassuugamik. Aap. Aap. Nukinik sipaallattaallusi taamatut tassami. Aap. Aap. Suu, aammami sivisussagami. Ja. Taava qanorpiaq periuseqarniarpisi ingerlarnani? Tassa ingerlaarniarpugut uagut marluulluta arpattuussaagut, taava pingajorput aqqutissiuisorissavarput, Slagelse Petroleum aamma peqataanikoq. Taava qamutit marluk ingerlaartorissavagut, taakkua nassatagut assartussavaat. Taavalu qimmit, qanormaa, nanunut sillimmasussatut allatullu atorsinnaallutigit. Taava ingerlaarujoorluta. Aamma taakku qimmit apeqqutaajumaarput sukkassusissatsinnut. Ullut ilaanni pisinnaanerusarami, ullut ilaanni pisinnaanikinnerullutik. Aap. Tassa nassatassarpassuaqarpusi ilaat, nassatassarpassuaqarpusi tuuppit, amerlassappummi. Ilissi tassa nammineerlusi suut immaqa nammatarissavisigit taava? Taava takorloorparput uagut arpannitsinni imigassagut, nerisassagut, arpannitsinni atugassagut, taakkua kisiisa nammassallutigit. Taava qamutit sinneri isumagiumaaraat. Aap. Aap. Taava tunissinni taakkua aamma malinnaasut taamatut. Aap. Arlaannik pisoqariataassappat. Uu, qanorlumi pissanganaq. Taava inuit marluinnaallusi tassa angalanianngilasi. Kikkunnukua taakku aamma peqataasussat? Tassa taanna eqqaavara DR1 aallakaatitassianinngaanneersoq, Slagelse Petroleuminngaanneersoq. Taavalu taakkua piniartut marluk Tunuminngaanneertut qamutillit taakkua aamma peqatigissavagut. Aap, ilisimasaqarluartut. Ilisimasaqarluartut, misilereernikuuaat aqqutaat. Qujanarmi. Ja. Taava itivinnissassinnut anguniagaqarpusi, sunaana anguniarissi? Tassa anguniarparput arnani, imaluunniit tamanna siulliulluta sermersuaq itivinnissaa. Taavalu takutikkusullutigu naalagaaffeqatigiit kalaallit qallunaallu suleqatigiilluta angusaqarsinnaavugut aamma. Aap, tassanilu aamma ilaatigut eqqaaneqarpoq Guinness Book of World Records. Aap, rekordbogini. Aap. Rekordbogini aamma allaqqalernissaa anguniarparput. Taanna. Ja. Aap. Misissuigatta ersittoqanngivikkami. Aap. Taava aamma attavigereernikuuagut kisianni utaqqiineq sivisoorujussuusinnaasarami taakkunaninngaanniit. Qanoq suut piumasarissaneraat. Aap. Allaqqalernissatsinnut. Neriuppunga angujumaarissi. Tulluusimaarsimassaaq kalaallit tamarmik. Taava maannamut suut piareersaatigaasiuk? Maannakkoqqissaaq aningaasaliisussanik ujaarlerpugut. Taanna pingaarnerpaarpaajuvoq. Aningaasaliisussat pisariaqartissuataarpagut. Taakkuugamik aamma piviusunngortitsinissamut tapersiisussat. Aningaasaliisoqanngippat piviusunngortissinnaanngilarput, taanna sinnattorput. Aap. Taava suut piareereerpisigit tassami nassatassassinniit Suut piareerpat? Eqqarsartariaaseq piareeqqavugut. Aap. Taanna piareersarparput. Aamma piareersarnera sivisulaartorujussuugami, suut pisariaqartippagut, suut atussavagut, inatsisikujuillu soorlu taakkua guideqarnissaq ersernersuaq itivinnissaanut, allattuillutalu suut pisariaqarpat, qanoq takorloorparput. Taava tassa maannakkoqqissaaq killiffigivarput taanna aningaasaliisunik ujartuinissaq. Nassiussisaqattaarpugut kisianni suli iluamik uterfigineqanngilagut kikkut soqutiginninnersut, qanorlu annertutigisumik aningaasaleerusuttoqarnersoq. Neriuppunga tusarluarneqartoq taanna oqaatigigit. Taava una siullermik eqqariarakku eqqarsartariaatsikkut Mentalimik aamma piareersarneq. Qanoq taanna ingerlasarpa? Mentalikkut piareersarneq eqqarsartariaatsimut uunga ingerlaarnissamut. Tassa ila soorlu takorluussavat ullut 30 soqanngivittumik ingerlaassaatit, qaqortuinnaavik, allanut soqanngilaq uaguinnaavoq. Aqqutaa nalunarpoq qanoq issanersoq, manissuinnaanngilaq asfaltitut, aputaavoq, imaluunniit sermiivoq, suut piareerfigissavagut, ullut ilai immaqa aqqullunnerussooq, ullut ilai aqqutiginnerulluni. Taava aqqutiluppat, aput aqippat, suut sillimmatigissavagut, soorlu snescooter sillimmatigineqarsinnaapput, imaluunniit quaannaveeqqutit pitsaasut arpannermi. Tamakkua tamaasa aamma saniatigut piareersaatigivagut. Taavalu nerisassat, aamma nerisorujussuunissaq takorloorsinnaavara. Taava nerisassat aamma ila eqqarsaatigalugit, sungiusalereerpisi tamakkuninnga nerisassat tungaatigut? Taavalu ila sivisussussaassagami qaqugu aallassavisi, qaqugu taamatut nerilissavisi? Imatut nerisassatsigut piareersanngilagut, kisianni suut kaloreeqarpat, suut inuussutissaqarpat, taakkua pingaarnertut suunersut, Slagter Petroleum aamma paasivarput marcipanni pitsaasorujussuusoq, soqanngitsumiilluni, taakkua kaloreeqarnerujussuarmik energi pisariaqartitaatimik. Taavalu makkua nerisassat ila sivisuumik atasinnaasut. Takorloorpara nerigaatsiassagigut. Taava kisianni uanga nerrersoreerama nerisassat mamarisorujussuugakkit, taanna ajornartorsiutaanngikkallarpoq. Taava qaqugu aallassuisi? Qaqugu aallassuisi? Pilersaarutigaarput aprilip qeqqani ukiup tulliani. Taava maajimi apuulluta. Ja. Ajunaarannguaq taama piffissaq sukkasartigisoq. Ja. Yes. Pissanganaq. Nivi, qujanarujussuaq unnummut oqaluttuarisinnaagakka una itivinnissaq pillugu. Qujanarujussuaq. Uangalu qujanaq. Tamakkuupput unnuk manna sammisassagut. Sammisassatut piukkussaqaruit Facebookimi quppernitsinnut Illeq KNR TV-mut allassinnaavutit. Tulliani Illermiit aallakaatitsissaagut sisamanngorpat maajip 22-ani unnussiorluarisi.